Hnub no yuav coj nej sawv daws tuaj nrog kuv peb mus saib nyuj na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus dawb dawb tom no kub zoo kawg kiag lawm na tus no na. Saib tus me nyuam nyuj dawb no na, tus nyuj dawb yog ib tug txiv ntxawm tus nyuj na. Zoo nkauj kawg kiag na, kub ces cuab haum tas tas li na. Kub ces cuab xis tshaj plaws, me nyuam nyuj mos mos xwb, tus no me nyuam nyuj 2 xyoos ntau xwb na. Kev ib tug kwv xwb na tus no na. Seeb seeb zoo nkauj xwb na. Tshav kub kub tas zog thaij tsis laib zoo peb lam saib na. Zoo nkauj tshaj plaws, dua ntev nqa siab ntshua na tus me nyuam nyuj no na. Zoo nraug kawg kiag li me nyuam nyuj na. Kub ces liab ploog xwb na, zoo nkauj tiag tiag na kub na. Tab sis xiam rau qhov tus nyuj no ib nyuag soob zog xwb. Tus me nyuam nyuj no cia kom ua nyuj laus los mas kub ntev na, tus no kub ntev zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg kiag li, dua ntev nqa siab ntshua. Muab tso nrog maum xwb ces yuag yuag tsis tshua puv thiab tsis muaj zaub lawm ces yuag yuag lawm tab sis mas zoo nraug kawg kiag tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus no npaj siab 2 xyoos tom ntej no ntxiv na. Yuav muab tso sib nrau peb yuav tau pom ntag na. Tam sim no tuaj txog kiag saum tshav nyuj lawm na. Nyuj nyob puag luag pem qhov nej pom lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no txog kiag lawm na. Tus no yog kuv tus no ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag lawm na. Me nyuam nyuj 2 xyoos ntau me me xwb na tus no na. Tsis muaj zaub li ces nyuj yuag yuag lawm na tus no na. No nyuj yuag yuag tas zog lawm, tsis muaj zaub li ces nyuj yuag yuag tsis zoo nkauj na. No kub ntev kawg zoo nraug kawg nkaus li na. Tawm plaws lwm xyoo ces kub ntev heev na. Ces toj rau pem lawm. Tus no ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab na tus no na. Tib cov me nyuam nyuj kub zoo zoo xwb na nyob tim tshav no na. Tus no yog tij laug Txooj Hawj tus na. Tus no txawj kub kawg na, tus no nrau lawm ces yeej pom rog raug na tus no na. Tab sis tus no tsis tshua loj heev. Tus no tsis muaj zaub ces nyuj yuag yuag tsis zoo nkauj na, tsis puv lawm na. No cas no lub ob peb hlis ntuj ces ntuj qhuav qhuav ces tsis muaj zaub, zaub tuag tsuag tag lawm ces nyuj yuag yuag tsis zoo nkauj pes tsawg lawm. Me nyuam nyuj zoo nkauj na. Npau qhaus. Tus no ces zoo nkauj kawg kiag li lawm na. Tsis muaj zaub li ces nyuj ces lam kaw kaw tej dab dig no xwb. Pem no kuv tus nyob sab tom no na. Tom no lawm. Cov no muam nyuj yug me nyuam coob kawg nkaus na. Cov no tij laug nkawd cov nyuj xwb yug me nyuam coob coob kawg nkaus li lawm. Cov nyuj nyob tsis tag no ib txhia muab cab rau saum roob theem saum toj zog saud los ho ib txhia khiav mus laij rau ub rau no tas tsis pom cov nyuj tas na. Cov nyuj coob coob tab sis no muaj plaub tsib tug nyob no xwb. Tus no kub tuaj cuab xis haum kawg kiag na tus no na. Kub tuaj laib zoo haum kawg kiag li.